cymeiriau, mor arw fi'r prynhawn. Am brynhawn. Tybed faint fydd yn gwrando ar y we. Byddwn ni'n tybio fydd y rhai sydd fel arfer yn gwrando. Ond faint o Gristnogion fydd yn gwylio'r gêm prynhawn yma. A meddwl, o'n i'n gyrru nôl o fristep o'r yma ar traffig. Traffig yn dod at y bont, traffig yn dod trwy'r twneli, ac nes i ddim hyd yn oed meddwl, ac yna wrth i fi agos sail Caerdydd, gweld y traffig yr holl ffordd. Ac yn meddwl, maen nhw'n mynd i'r capel, ond nid y capel traddodiadol, ond Capel Cymru, sef i'r stadiwm. Gymaint dwi'n mwynhau rygbi. Mae'n ofnadwy feddwl, dwi'n nawr. Mae'na, sa'n bod os yw'n llawn yna, 75,000 ar bnawn di Sul. A sawl person sydd yn honni fod yn Gristion. Bydd hyd yn oed heb ystyried. Falle bod nhw wedi mynd i cwrdd yn y bore, a mwynhau'n ddigon wedyn, dydy. Di clywed cael ei ddweud. Sdim rhaid dod i'r capel. Yn sicr dim mwy nag unwaith. Sdim rhaid. Mae'n drist yn diwe. Ac mae'n o arw. Mae'n o ddi. Mae'r sefyllfa yn drychu'n ebus. A mae'r adnod y testun fan hyn yn gondemniad ar y byd, ond mae'n gondemniad ar rhai sy'n proffesu hefyd. A mae Paul yn rhoi dadl yn adnod y testun pam nad oes hawl dyn ni i fodolrwydd. Does dim hawl gan y Cristion. Does dim y lol yma o gyfiawnhau a dweud, wel, mae'n cymryd amser. I ni'n gwybod i ni'n syrthio, mae Cristion yn syrthio, ond does dim hawl, does dim cyfiawnhad gan y Cristion i fodolrwydd, nag i bechod y cnawd a chwant. Does dim hawl dyn ni. A mae Paul yn rhoi rheswm. Y testun yw 1 Corinthiaid 6 adnod 20. Canis, a dyma'r rheswm, canis gwerth y prynwyd chwi. A mae hwnna'n ddigon, yn dweud? Nag hwnna'n ddigon? Canis gwerth y prynwyd chwi. Gan hynny, gogoneddwch Dduw yn eich corff ac yn eich ysbryd, yr rhai sydd eiddo Duw. Nawr, dyna'r ddadl. A beth yn y byd sy'n ymlaen yn eglwysu heddi sy'n cyfiawnhau'r peth? Yn cyfiawnhau pob pechod a phob bydolrwydd ac hyd yn oed wedi mabwysiadu'r bydolrwydd mewn i'w hoedfaon. Ac yn ei hysbysebu ac yn dweud wrth y byd i ni ddim gwahanol i chi. Beth allwch chi ddweud? Does dim lot allwch chi ddweud nag os. Dyma'n un ateb sydd. Rhaid i'r arglwydd ddod lawr. Mae'r sefyllfa mor druenus. Bydda Paul yn ei ddagre. Bydda Paul yn ei ddagre. A mae hwn yn ysgrifennu at y Corinthiaid o bawb. Petai'n sefyllfa ni fel y Corinthiaid, byddwn ni'n llawenhau ar holl bechodoedd yn mynd ymlaen yn y Corinthiaid. Oedd angen i Paul i gyrryddu nhw, mi roedd nhw yn y bywyd, nifer ohonyn nhw, ac oedd angen cyrryddu nhw. Ond mi fydda Paul methu credu lyged yn gweld beth yw cyflwr yr eglwys, heb sôn am y byd heddi. Oedd Paul wrth i'n dangos pa mor anghywir yw i ildio i demtasiwn. Sut y dylsem redeg i ffwrdd cyn belled a phosib o bechoder cnawd. Nawr fe all Paul. Fe all fod wedi dewis nifer o ddadleuon i ddod ger bron y Cristion ac yn dweud beth i chi wneud. Pam i chi'n pechu fel hyn? Pam i chi'n fydol, a gallai fe fod wedi defnyddio pethau fel dadleuon eraill o blaid byw bywyd pur a glân a sanctaidd. Gallai fod wedi dweud, mae rhaid i chi Gristnogion, mwyn gogoneddu Duw, mae rhaid i chi fyw bywyd e glân a phur oherwydd, a fe allai fod lot o'r ysywe, fe ddywed Spurgeon gall Paul fod wedi dewis mawredd Duw yn y greadigaeth. A dweud, mae Duw wedi'ch creu chi, mae hwnna'n reswm i chi ogoneddu Duw a peidio fod yn fydol. Ond nath e ddim. Ond byddai'n berffaith iawn i wneud. Neu, bod ein hanadl yn ei ddwylo ef, ei drigareddau ef sydd yn peri ein bod dal yn fyw heddi. A mae hwnna'n reswm i ni ogoneddu Duw.
Neu ei ragluniaethau. A mae hwnna'n reswm i ni edrych nôl ar ragluniaeth Duw yn ein bywydau ni ac dros hanes y byd. Mae hwnna'n reswm i ni ogoneddu Duw o bod yn lan ac yn bir ac yn sanctaeth a ddim chwarae gyda pechodau'r byd. Ond na, dim dyna be nath e. Mae nhw gyd yn resymau da. Fe ddefnyddio Paul y ffaith i Grist ein prynu ni. Dyna oedd y ddadl fwyaf. Nawr, dwi'n mynd i ddyfynnu Spurgeon. Dwi'n hoffi dyfynnu pobl, achos yn sicr, o ran yn weledol, mae'r mwyafrif o bregethwyr heddi yn weledol yn sicr, does dim lot o awdurdod yn ni, nag oes. I ni'n gweddio bod na ryw awdurdod yn y ffaith eich bod chi'n cael eich galw i bregethu gair Duw a bod na awdurdod felly. Ond dyw'r hyd yn oed, yr eglwys ddim yn cymryd fawr o syl, yn wedig oedfa fach fel hon. Dydyn ni ddim. Does dim llawer ni'n gallu dweud o'n plaid ni o ran mae ganddo ni awdurdod i siarad a bod pobl yn mynd i wrando. Ond beth ni yn gallu dweud, mae Duw wedi galw ni i ddweud rhywbeth, ond hefyd, dyna le mae'n dda gallu defnyddio pobl fel Spurgeon. Achos, os nad yw'r eglwys yn fodlon gwrando ar rhai fel fi, falle newn nhw wrando ar Spurgeon, neu Ryle, neu Lloyd Jones. Dyma beth oedd o Spurgeon. Ffydd sydd ddim yn cynhyrchu sancteiddrwydd yw ffydd y cythreiliaid. Fi oedd rhaid fi ddarllen 3-4 gwaith i wneud yn siŵr nad oeddwn ni wedi gam ddarllen. O'n i'n cytuno dy fe, ond o'n i eisiau wneud yn siŵr mod i wedi darllen a checes i'r llyfr. Spurgeon oedd e, llawn o'i bregethau fe, a fe ddwedodd Spurgeon mae ffydd sydd ddim yn cynhyrchu sancteiddrwydd yw ffydd y cythreiliaid. Nawr am ddweud. Mae hwnna'n achosi problem fawr i'r eglwys heddi yn diwe. Achos does dim fath beth a sancteiddrwydd am wahaniad o'r byd. Mae hwnna di hen fynd. Ni ddim hyn o'n gallu cadw'r sabath. Un diwrnod o'r wythnos, ni methu wneud na dim mwy. Mae hwnna wedi hen fynd. Mae'r sabath wedi hen fynd. Fe newn ni unrhyw beth ar y Sul. Mae'n drienus yn diwe. Beth yw proffes y bobl yma felly? Beth yw proffes y bobl yma? Yma cawn her i'r Cristion ac i'r ceisiwr tybiwn ni. Does dim hawl gennym yn ôl Paul i esgusodi ein hunan yn ein pechod, yn ein gwrthgiliad hyd yn oed. Ar sail hyn a wna Iesu Grist trosom ni ddylsem ganiatáu bydolrwydd. Dyna beth mae'n dweud. Ond dwi am ddefnyddio'r adnod i'r digred. Neu y ceisiwr. Mae'r geiriau yma yn gymaint o ryfeddod. Fe ddylse peri i ni ddeffro, eistedd i fyny o leia, ac ystyried mai at hwn y dylsech droi. I'r digred, i'r ceisiwr, pan fyddwch chi'n dod i sylweddoli, dyma beth nath Grist dros ei blant. Fe fydd yn peri i'r ceisiwr eistedd i fyny, a'i geisio fe fwy, a dod ato. Ond wrth gwrs y Cristion, fe ddylse fe'n herio ni. Beth i ni wneud? Beth i ni wneud? Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gaethiwed y byd. Yna pridwerth drud ac yn olaf canlyniad hanfodol. Wel, yn gyntaf, gaethiwed y byd. Adnod 19. Oni wyddoch chwi fod eich corff yn deml i'r ysbryd glân sydd ynddoch, a'r hwn yr ydych yn ei gael gan Dduw, ac nad ydych yn eiddo eich hunain. Dyma sydd yn wir o'r Cristion. Dyma atgoffa'r Cristion nad oes hawl gennym i chwarae a phechod. Pechodau'r cnawd, chwant, pethau anfoesol, neu bydolrwydd yn gyffredinol. A'r rheswm yw hyn, mae ein cyrff yn deml i'r ysbryd glân. Ond dywed Paul hefyd, nad ydych yn eiddoch eich hunan. So mae yna sawl reswm a dadl yma. Mae'n cyrff yn deml i'r ysbryd glân, ac felly rhaid i ni fod yn ofalus gyda'n cyrff nad ydyn ni yn gwneud yr hyn sydd yn anghywir yn y cnawd.
Ond rheswm arall hefyd yw nad ydym ni yn eiddo ein hunan. Hynny yw, dod i gredu, oherwydd yr hyn a wnaeth Iesu Grist dros ni, oherwydd gwaith yr ysbryd glân yno, nad ydym yn eiddo ein hunan mwyach. Mae yna rhywbeth wedi newid yno. Nawr, efallai bod yna un yn gwrando, sydd dal heb ddod at Grist. Beth sydd yn wir amdano chi? Beth sydd yn wir amdano chi? Os nad ydych chi wedi dod at Grist eto. Nawr, beth sydd yn wir am y byd? Mae dyn yn meddwl ei fod yn feistr ar ei fywyd ei hun. Mae'r Cristion yn anffodus yn meddwl bod yn feistr ar ei fywyd ei hun. Sawl Cristion sydd wedi dweud hyn, nid yw'r Iesu yn arglwydd arna i. Cofio, un yn dweud wrthai, dwi'n fodlon derbyn Crist fel gwaredwr, ond yn sicr dwi ddim yn arglwydd. Dwi ddim yn mynd i ddweud wrthai i beth i wneud. Mae'r rhai ddim yn dweud hynny mewn geiriau, ond dyna beth sydd yn wir am eu bywydau nhw. Maen nhw wedi dod i'r casglad, wel, falle fod maen nhw'n defnyddio'r term arglwydd, ond nid yw'r arglwydd yn arglwydd arnyn nhw. Dyn nhw ddim eisiau neb i fod yn feistr arnyn nhw. Maen nhw wedi dod i'w dehongliadau eu hunan ac yn dweud, wel, na, allan ni dynnu hwnna mas o'r Beibl, allan ni dynnu hwnna mas o'r Beibl, allan ni dynnu hwnna mas o'r Beibl. Mae hwnna'n hen ffasiwn, mae hwnna'n mater o ddehongliad. Ac i chi wedi tynnu gymaint mas o'r Beibl, does fawr ddim ar ôl. Mae dyn yn sicr, mae'r byd yn sicr yn meddwl, mae fe yw y meistr. Mae yn byw i'w hun. Hyd yn oed pan yn gwneud gweithredoedd sydd yn helpu pobl eraill. Ond nid yw'n wir, pan mae dyn yn helpu pobl eraill, mae e'n gwneud iddo fe ei hun. Mae eisiau teimlo'n well. Mae'r rhai yn mynd i'r eithafol, mae'r rhai yn rhoi bywydau mewn peryg, falle mynd i wledydd lle mae'n ryfeloedd, a maen nhw'n mynd i helpu pobl, a mae'n beth hyfryd, mae'n beth da, ond i chi'n gwybod, mae'n rhywbeth, mae'n helpu nhw teimlo well am eu hunan. Ac falle bod nhw'n meddwl, os yna Dduw, y bydd yn edrych arna'n ffafriol gan i fi fynd allan o'r ffordd i helpu pobl eraill. A o fewn yr eglwys, beth yw diffiniad o bod yn ysbrydol? Yw hyn yw, os ych chi'n gallu bod yn weledol wrth i'n helpu i pobl tlawd neu beth bynnag yw mae hwnna'n neu chi'n ysbrydol ac yn gwneud chi'n person diwiol iawn yn ôl yr eglwys fodern. Mae yna gamddealltwriaeth anferth wedi digwydd ar beth yw'r efengyl. Be ni'n gweld yw, fi yw fy meistr fy hun yn y byd ac yn yr eglwys. Mae'r hunan wrthi yn y cefndir drwy'r amser. Yn deheu am ryw glod, am ryw gydnabyddiaeth. Mae yn bwydo'i falchder, ond tristwch y sefyllfa yw hyn. Nid yw dyn yn sylweddoli, nad yw hyd yn oed yn feistr ar ei fywyd hun. Nid yw dyn yn feistr ar ei fywyd ei hun. Dyna'r peth sy'n biti. Mae yn byw fel petai'n feistr. Mae yn meddwl ei fod yn feistr, ond dyw e ddim yn feistr. Mae e'n gaeth. Mae e'n geithwas. Ond nid yma'r pethau, un o'r pethau mwyaf trist, pan nad yw rhywun yn sylweddoli bod nhw'n gaeth. Nawr, pan mae hwn yn digwydd i gyffur neu alcohol neu amryw sefyllfa triennus tebyg, mae y mor drist, ond dyw pan dyw rhywun ddim wedi dod i weld bod nhw'n gaeth. Ydyn nhw ddim yn ei weld. Ond dyna yw sefyllfa'r byd. Hynny yw, dyna oedd sefyllfa pob un ohono ni, o'n genedigaeth, os ni'n Gristnogion, ni wedi bod yn y sefyllfa hynny, yr oedden ni'n gaeth. Dywed yr emyn pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Ac os yn gwybod hyn a'i peidio, ganwyd ni oll yn gaethweisio ni bechod i'r un drwg ac i'r byd. Dyna sydd yn wir. Mae'r fath gaethiwed i Satan, i'r byd i bechod. Mae'r un drwg am i ni feddwl, mae ni yw'r meistri yn ein bywyd yn un. Dwi ddim eisiau unrhyw glod iddo fe. Dyw Satan ddim eisiau hynny. Dwi ddim eisiau i blygu lawr ger i fron os yn gallu neud na, mae'n ffain. Ond dim dyna yw ei nod. Mae am i ni feddwl, mae ni sydd ar hawl i reoli'n bywyd ni'n hunan. Ac mae ni sydd yn penderfynu. Ond beth sydd yn wir yw bod ni'n gaeth. Caeth oeddem ni, caeth ydyn ni, tu allan i Grist. Caeth yn ein tywyllwch. Ni allwch weld yna deall dim, mae yna rhyw fodoli sydd yn mynd ymlaen. Caeth o enedigaeth.
Ond mae e hefyd yn gaethiwed o ran dewis, mae hwnna'n sicr yn wir hefyd i chi am aros yn gaeth. A brwydro i ni'n gweld yn erbyn unrhyw ymgais i ddangos i chi'ch sefyllfa. Os i chi'n dweud wrth rhywun i'ch bod chi'n gaeth, fydden nhw'n flin gyda chi. Ond nid yw hyn mor wir, mor aml, pobl sy'n yn gwrando ar bregethu, falle dros gyfnod, ond yna fe ddaw diwrnod lle maen nhw'n ffyrnigo. Alla ddim dweud sawl gwaith dwi wedi gweld pobl yn dod lan ac yn diolch am y neges ac yn diolch am yr oedfa ac yn cefnogi'n llwyr ac yna daw ryw ddiwrnod a beth sydd wedi digwydd, dwi ddim yn gwybod, mae fel betai'r geiniog wedi syrthio i'w le ac maen nhw'n gwylltio achos maen nhw wedi sylweddoli beth sy'n cael ei ddweud. Dwi ddim yn gwybod beth o'n nhw'n meddwl gynt, ond nawr maen nhw wedi sylweddoli ac maen nhw'n ffyrnigo yn erbyn yr efengil. A maen nhw'n dweud, pa hawl sydd ganddo chi i ddweud hyn amdana i ddisgwyl hyn ohona i. Pa hawl sydd ganddo chi gwestiynu os dwi wedi deall yr efengil? Dyna beth sy'n cael ei ddweud. Ydych chi gredu'r peth? Am flynyddoedd yn diolch, gyda chi, popeth tu ôl i chi. Ac yna mae yna rhyw ddiwrnod yn dod. Pan maen nhw wedi sylweddoli beth yw'r neges. Dyn nhw'n licio fe. Dyn nhw ddim yn licio fe. Mae'r byd yn gaeth i chwant y corff. O, mae hwn mor amlwg heddiw yn diwedd. Mae wastad wedi bod yn wir, oedd yn wir fyna gyda'r Corinthiaid, ond mae'n wir hyd heddiw. Ond mae'n mor amlwg heddiw yn diwedd. Mae'n mor amlwg heddiw ar y ffonau symudol. Dwi'n mor ddiolchgar, dwi ddim ar ddim byd ar wahan i WhatsApp. Ond petaw ni, fi'n credu fydden ni'n torri'n halon bob dydd pan i chi'n gweld, fi wedi cael dweud wrthau'n ddiweddar, a mae beth mae'r rhai pobl sy'n profesu fod yn Gristnogion yn hoffi ar y we. Maen nhw am i'r byd wybod, maen nhw'n iawn gyda'r pechodau'r cnawd a bydolrwydd. A maen nhw'n rhoi bawd i fyny i pethau. Dwi ddim yn gwybod beth maen nhw'n golygu, ond yn ôl pob so, maen nhw'n dweud, dwi'n hoffi fe. Dyn nhw ddim hyd yn sylweddoli bod angen fod yn gywilydd arnyn nhw, bod nhw hyd yn agos arno fe. Ond maen nhw'n ei mwyn yna, maen nhw'n rhannu fe gyda pobl eraill. Mae'n driennus, ond yw e? Mae'r sefyllfa'n erchill. Be fydde Paul yn dweud, gwerth eich prynwyd chi, fi oedd Cris farw ar y groes drosoch chi, beth i chi wneud yn chwarae gyda'r byd? Ond ydw mor naturiol i ni fyny ffordd ein hunan. Ond ydw hwn yn broblem. Mae'r hunan mor flaenllaw i ni'n gaeth i fi fy hun. Mae pobl yn gaeth i chwantau, maen nhw'n ildio i demtasiwn, maen nhw'n dweud dyma yw ein hawl, maen nhw'n gaeth i dymer, pan ddim yn cael ei ffordd, maen nhw'n colli tymer, mor driennus yw cyflwr pob un aned, am gadwynau cadarn sydd yn clymu'r pechadur i lawr. Ond ydyw wir, mae'r cadwynau, yr gaethiwed yma, mor dyn. I ni nawr, mae'n edrych yn amhosibl, yn diwy? Mae'n edrych yn amhosibl i ni gyrraedd unrhyw un. Mae e fel petai, a dwi'n gwybod dwi'n mynd i newid dros y canrifod, ond chi'n meddwl fatha hanner canrif yn ôl, oedd y cadwynau yn cadw nhw lawr, y byd lawr. Ond mae rhyw ymdeimlad heddi, wrth gwrs dwi'n ddim fel hyn, ond dyma beth mae'n teimlo fel. Mae fel petai rwy'n di tynnu a thynnu ar y cadwynau, a wedi lapio a'i lapio fe rownd, a'i dyrnu fe lawr i'r ddaear. Mor ddwfn, a wedi rhoi concrit ar ei benne, nes bod yr cadwynau ddim yn gallu symud modfedd. Mae'r gaethiwed mor gaeth. Mae'n driennus, yn diwy? A mae hwnna i weld yn y byd ac yn yr eglwys. Mae'n codi dychryn. Caethiwed y byd. Dyna ble oedd pob un a aned. Dyna ble mae pob Cristion wedi bod. Dyna ble roedden ni. Hwna oedd yn wir amdano ni cyn i ni ddod yn Gristnogion. Mi roedden ni'n gaeth i bechod, i Satan ac i'r byd. Ond yn ail, pridwerth drud. Ond
dyma beth sydd yn wir o'r Cristion. Falle bod yna rhywun sy'n gwrando, maen nhw dal ym mhwynt un, maen nhw dal yn gaeth i'r byd, ond dyma beth ni am ddweud wrthoch chi os ych chi'n gwrando yw hyn. Mae'n bosib i chi ddod ymhlith y saint, ymhlith y Cristnogion, a dyma pham. Ond hefyd i'r Cristion sydd yn honni fod yn Cristion, os yn chwarae ar byd, does dim hawl gyda ni. Chi o pam achos yr adnod yma, canis gwerth y prynwyd chwi, gan hynny gogoneddwch Dduw yn eich corff ac yn eich ysbryd, yr rhai sydd eiddo Duw. Am ddadl i argyhoeddi'r Cristion o ddifrifoldeb pechu ac ildio demtasiwn. Ond hefyd am ddadl i osod ger bron y pechadur, i ddod at Grist, dyma i chi ddadl o'r mwyaf. I ddweud wrthych chi ddod at un fel hwn. Un sydd wedi talu'r fath bris am ein rhyddhau ni o gaethiwed. Dyma'r un i ni'n pregethu, dyma'r un i ni am ni ddyrchafu, yw Iesu Grist sydd wedi talu'r fath bris am eich rhyddhau chi o'ch gaethiwed. Mae'n amhosibl i ni rhyddhau unrhyw un o gaethiwed pechod a Satan a'r byd. Mae'n amhosib. Ond mae Iesu Grist yn gallu, a dyma sut mae wedi wneud e. Mae wedi talu'r pris. Achos mae'n dweud, gwerth y prynwyd chi. Am werth, am ddrud, am bris oedd angen ei dalu. Mae mor ddrud. Ni'n gwybod beth mae fel i feddwl am rhywbeth. Chi wedi hoffi rhywbeth, chi wedi eisiau mynd i brynu fe, ac chi'n dod o'r siop yn gwybod chi'n methu brynu fe, achos mae'n rhy ddrud. Sawl gwaith i ni wedi cael yna. Ni wedi cael yna. Mae'n sawl maes o fywyd. Chi'n mynd am baned. Ni wedi bod ar wyliau unwaith a cerdded am hir yn chwilio am baned o goffi, ac yna mynd i'r lle yma wedi blino'n lan, a wedyn gweld pris am goffi, dwi'n mynd talu'r pris, dyma'r rhy ddrud. Falle bod dillledyn i chi eisiau, neu tŷ chi eisiau, neu car, o chi wedi meddwl car, a wedyn yn sydyn iawn, chi'n gweld faint pa mor ddrud, mae'n rhy ddrud, chi ddim yn fod o'n talu'r pris am y peth. Ni'n deall y cysyniad, mae'n rhywbeth hawdd i ni ddeall, pa mae rhywbeth yn ddrud, pa mae rhywbeth mor fawr i bris. Dwi'n mi tebyg i beth sy'n fan hyn. Un rhyddhau o gaethiwed pechod, o'r un drwg, o grafangau Satan, o afel y byd, roedd rhaid i Iesu Grist dalu pris anferth. A mae Pedr yn dweud wrthyn ni rhywbeth am y pris. 1 Pedr 1 adnod 18 ac 19, gan wybod nad a phethau llygredig megis arian neu air eich prynwyd chwi, eich prynwyd oddi wrth eich ofer am arweddiad, yr hwn a gawswch trwy draddodiad y tadau, eithir a gwerthfawr waed Crist, megis oen difeus a difrycheilid. Nid arian ac air. Mwyn i unrhyw bechadur ddod yn Gristion. Mwyn i unrhyw enaid cael mynediad i'r nefoedd, rhaid oedd talu'r pris am rhyddhau o gaethiwed. A dyma yn ôl gair Duw oedd y pris. Ni thalwyd y pris a phethau llygredig, nid ag arian neu air gwerthfawr, yr unig ffordd oedd drwy'r Iesu farw ar y groes. Dyna beth mae'n dweud wrthyn ni. Dyma oedd y ffordd y trefnwyd cyn llunio'r byd, dyma oedd y ffordd y proffwydwyd ar ddechrau Genesis. Ac felly dyma gyhoeddodd pob un o'r proffwydi y byddai un yn dod y Meseia, mab Duw, yr arglwydd Iesu Grist, a rhaid oedd iddo farw cael ei ladd fel oen i'r lladdfa. Dyna yw neges yr holl Hen Testament. Dyna oedd y brydwerth, y pris i dalu i rhyddhau ni o garchar, o'r carchar tywyll di. Y pris oedd ei hangen oedd gwaed Iesu Grist. Ac am boen a ddioddefodd Iesu Grist o dalu'r pris. Y fath boen corfforol, ni'n gwybod hynny. Dechreuodd y boen y dioddef wrth rodio ar y ddeiar, yr holl siomedigaethau y gafodd e, yr holl erledigaeth y gafodd e, yr holl gasineb y wynebodd e, ac yn archwipio, yr fflangelli, y goron o ddrain yn ei wasgu ar ei ben, yr hoelion yn ei law a'i draed, y gwaywffon yn ei yslis, ond dioddefodd e fel gymaint mwy na'r hyn. Dioddefodd yr hein fel rhan o'r pris, y boen yr oedd yn gorfod i wynebu, ond hefyd yr oedd poen yr enaid. Yr oedd y pris oedd rhaid i'r Iesu dalu i wneud ni yn blant iddo fe, i'n rhyddhau ni, oedd poen y tad yn troi gefn arno.
yr unigrwydd, poen y mosodiadau yr un drwg, poen y gosb y tad yn cosbi'r mab. Pan ych chi'n meddwl am eich pechodau chi, pan ych chi'n meddwl am y rai ni'n gwybod amdano, pan ni'n meddwl am y pechodau'r wythnos diwetha, hyn o fel Cristnogion, ni'n meddwl am y pechodau ni wedi i gwneud, a'i ddweud, a'i wneud, a'i feddwl yn ystod yr wythnos diwetha, a'r rhai ni'n ymwybodol, heb sôn am y lleill. A be mae pob un o'n heiddi, a dioddefodd Crist y tad yn cosbi fe am rheina. Ond mae'r holl bechodau ni wedi wneud ers i ni'n cael ein geni, tan y byddwn ni'n camu dragwyddoldeb, fe ddioddefodd Crist y tad yn cosbi, sef uffern tragwyddol, am bob un o'i blant ar yr arglwydd Iesu Grist. Dyw e ddim yn bosib i ni ddeall be mae hwnna'n golygu. Ni ddim un o'n gallu dechrau ystyried y boen a ddioddefodd am bris. Wrth i'r gwaed lifo allan ohono, fe hath y bywyd allan ohono, a dyna oedd y pris. Dioddefodd gyfwerth a giffer mwyn talu'r pris am ein rhyddhau ni. Mwyn ein prynu ni. Daw y darlun hefyd o'r pris yma, o'r traddodiad Iddewig, o'r taliad o arian, taliad roedd y gŵr yn ei roed am y wraig oedd yn mynd i'w briodi, roedd yn talu am y wraig fel betai. Nawr oedd hi yn eiddo iddo fe, a mae fel betai Iesu Grist yn dweud, dwi wedi talu'r pris i'ch ryddhau chi, ond hefyd eich prynu chi yn eiddo i mi, yn y gwaed a lifodd ar y groes. Y gosb a ddioddefodd Iesu Grist yn fy lle fi, mae e'n datgan, dwi wedi talu'r pris yn llawn. Nawr ni'n eiddo i Grist. Gwndewch? Ac nad ydych yn eiddoch eich hunan. Chi ddim yn eiddoch hunan dim mwy. Chi ddim yn feistr ar eich bywyd. Nid chi sydd yn dewis eich llwybr. Nid chi sydd yn dewis dim byd dim mwy. Mae ganddoch chi arglwydd, mae ganddoch chi feistr, i chi'n eiddo i rywun arall. Pam? Mae wedi talu'r pris. Mae wedi rhyddhau chi o gaethiwed un ac wedi gwneud chi'n gaeth i rywun arall. Ond mae'r gaethiwed yma'n wahanol. Mae'r gaethiwed yma'n hyfryd. Mae'r meistr yma'n llawn gras a llawn trigaredd. I ni wastad yn geithion, yn gaethweisio, mae pob person o'i enedigau tan i farw yn gaeth. Ond y gwahaniaeth yw, ni'n gaeth i'r un drwg a phechod, neu'n geithweision i'r arglwydd Iesu Grist, ond am gaeth wasanaeth yw hwnna. Mae hwnna'n fraint, mae'n fendydd. I ni'n eiddo iddo fe nawr, ac mae e'n arglwydd i ni, ac mae e'n hyfrydwch i'r Cristion. Dyw e ddim yn faich iddo fe, dyw e ddim yn anodd iddo fe. Mae'n hyfryd. Ond mae hyn oll oherwydd gwerth eich prynwyd chi. Nawr, dyma yw Cristnogaeth. Dyma yw'r Efengyl. Os mae nid dyma'r neges sy'n cael ei phregethu, yna lle chi droi cefn arno. Os yw'r eglwys i chi mynd iddi, ddim yn pregethu hwn, yna byddwn ni'n cynghori chi'n glo iawn. Ewch i rywle lle chi'n clywed y neges yma. Peidiwch â chwarae gwmpas a phethau fel hyn a thraddodiad. I chi am fynd i rywle sydd yn cyhoeddi, mae dyma yw'r Efengyl. Fe dalodd Iesu Grist y pris i'ch rhyddhau chi o gaethiwed Satan. Wel, yn olaf yn drydydd, canlyniad hanfodol. Wel, mae'n amlwg yn dweud, sy'n rhaid mynd mlaen, ond wrth gwrs i ni yn gorfod wneud. Os i ddweud y gwir, allech chi pregethu hyn am chi las yn eich wyneb, a fydd e ddim yn gwneud lot o wahaniaeth i lawer, fel betai yn mynd mewn i inglis a mas o'r llall. A rhywsyd yn gyda fi'n cedio Spurgeon yn teimlo'r un peth. A mi fydde Paul hefyd. Ac mi fydd yn herio nhw. Cynnes gwerth eich prynwyd chwi gan hynny. Iawn, ar sail. Ar sail eich bod wedi'ch prynu gwerth y fath bris. Gan hynny, mae'n dweud, gogoneddwch Dduw yn eich corff ac yn eich ysbryd, y rhai sydd eiddo Duw. Darllenwch dechrau'r benod, a fe welwch i trienni y pechodau yr oedden nhw'n ei wneud. Felly mae Paul yn ei herio nhw. Dwi'n credu oedd Paul yn troedio'n ry ofalus fan hyn.
Dwi'n credu oedd Paul mewn, wel, felly ni adael e fod am gyfnod bach. O, na. Be nath e ddweud wrthyn nhw? Beth i chi wneud? Gwerth eich prynwyd chwi. Ac ar sail hynny, gogoneddwch Dduw yn eich corff. Ac yn eich ysbryd. Pam y rhai sydd eiddo Duw. Mae yna gymaint o adnodau drwy'r ysgrythyr yn cyhoeddi mae gwirth sydd yn digwydd. Mae nawr, pan ni'n dod yn Gristion, ni'n greaduriaid newydd. Dyna beth sy'n wir amdano. Nawr bod yr hedyn o sancteiddrwydd wedi blannu ynom. Nawr ceir gogwydd newydd. Mae hwn i gyd yn yr ysgrythyr. Nawr fel Cristion, mae yna rhyw ogwydd newydd. Lle gynter oedden ni wastad yn gogwyddo tuag at bechod. Ond nawr gan ein bod yn gaeth. Ond nawr wedi'n prynu, wedi'n rhyddhau. Mae'r cydwynau wedi rhyddhau. Nawr mae'r gogwydd tuag at sancteiddrwydd. Wrth gwrs fi'n adegau fydd y Cristion yn syrthio ac yn ildio. Ond mae'r gogwydd dyle fe fod tuag at sancteiddrwydd. Am ddadl, ni'n perswadio hefyd i gofio hyn. Am bris y talodd Iesu Grist trosom. Nawr yng Nghrist y mae yn gallu byw i'r pwrpas y crewyd ni. I ogoneddu Duw a'i fwynhau. Hynny yw, does dim hawl gennym i fyw ein hunan. Gan ein bod yn eiddo Iesu Grist. Fe a dalodd y pris amdanon, ond nid yw y gaethiwed yma fel mae'r byd yn ei darlunio yn gaeth anodd, yn gaethiwed caled. Mae'n fraint, mae'n anrhydedd, mae'n lonyddwch i'r enaid i fyddhau i Dduw, i fyw iddo. Does dim hawl ganon ni yn ôl Paul i chwarae a chwanter cnaw. Does dim hawl i fydolrwydd. Ni ddylsym dymuno hyd yn oed torri ei ddydd. Hwna di hen fynd. Mae'r Cristion am fyw i'w blesio. Dwi ddim yn orsymleiddio, nag yw. Yn credu be byddwch chi'n gallu dweud yn syml iawn. Mae'r Cristion nawr pan mae'n sylweddoli gwerth y pris y talwyd i'w achub e. Mae e am fyw i blesio yr arglwydd Iesu. Ac mae e am ddiolch iddo. Dyna mor syml yw e. Mae fel, allwch chi dweud yna i blant, yr un neges i oedolion, mae mor syml ond yw e. Mae fe bethau angen mynd i rhyw ddadleuon mawr cymleth academaidd. Does dim eisiau rhyw ddadleuon mawr cymleth academaidd. Mae'n ddigon gwerth yn prynwyd ni. A'r gwerth yma oedd gwaed Crist. A'r gosb a dioddefodd yn fy lle fi. Ac ar sail hynny, fe fyddwn ni am i ddiolch iddo. Fyddwn ni am i ogoneddu fe. Nid yw y gweithredoedd da mae nawr y mywyd y Cristion i ennill ffafr nag yw dim byd o'r fath. Mae'n gwybod na lle ennill ffafr i ennill iachawdwriaeth. Gan Iesu Grist sydd wedi talu'r pris, fe sy'n achub di, nid ni. Ond nawr mae am fyw i'w foliannu fe. Eto fe ddwedodd Spurgeon nifer o bethau. Bydde yma rhywbeth o'i le. Mae yna rhywbeth mawr o'i le pan fod digon o nerth a brwdfrydedd gan yr unigolyn i fynd i gyngerdd neu sioe. Fi sydd ychwanegu'r geiriau yma, ond dyma oedd bwrdwn ni'n neges i fynd i gyngerdd neu sioe neu siopa neu falle teithio ar gyfer gwyliau. Mae digon o nerth i wneud yna. Dyw blinder ddim yn dod mewn iddi pryd ni. Ac eto, mae yna ddiffyg pan ddaw i geisio Duw a'i wyneb e, a'i wasanaethu fe, a'i ogoneddu fe. Mae'n od yn dweud. A hynny yng ngoleuni'r pris a dalodd Crist trosom. Dyfynu Spurgeon, dyma oedd ei eiriau fe, wedi gyfieithu wrth gwrs. Ac am her, allai ddychmygu fe'n dweud hyn a chynulleidfa fawr. Falle bod wedi gweld nifer wedi cwmpo i gysgu. Mae eich llygaid yn aml ar agor pan o flaen pechod. Hynny yw, pan i chi'n mynd i ryw sioe neu falle yn yr foes foden yn gwylio teledu neu unrhyw beth, a pan yna unrhyw beth sy'n wneud ar byd a bydolrwydd a phechod, pethau na ddylsech chi wylio, na ddylsech ni wrando, beth bynnag yw e, be mae'n dweud, mor aml, mae eich llygaid yn aml ar agor pan o flaen pechod. Dwi ddim yn drafferth, chi ddim yn diblino. Cadwch o'i ar agor yn y bregeth. I ni'n hyn o methu cael pobl i ddod i'r bregeth.
O leia nyddiau Spurgeon oedd ganddo fe bobl oedd yn dod i'r bregeth, ond oedd yn cysgu. I ni ddim hyd yn oed gallu deffro nhw i ddod i'r oedfa. Dyna pa mor druenus yw. Peidiwch syrthio i gysgu. Mor bwysig, mor hyfeddol oedd yr hyn am wnaed Iesu Grist drosom ni. Os i ni'n Gristnogion, o na fyddem yn fwy tebyg i'r Iesu. Yn ei rhodion agosach ato, ei ogoneddu yn fwy am yr hyn am wnaeth drosom ni. Ond chi sydd yn y byd, a chi sydd dal yn gaethweision i bechod, ildiwch i Grist. Dewch ato trai fod yn agos. Achos dyma'r un a dalodd y fath bris i chryddhau chi. Falle bod yna rhywun sy'n gwrando, sydd yn teimlo mor gaeth. Mae'n wir yn dweud gallai fod. Gall rhywun fod yn gwrando nawr, sydd yn teimlo caethiwed mewn amryw ffordd, ond efallai caethiwed yr enaid ddim yn gwybod pa le i droi. Ond dyma'r newyddion da i chi. Fe ddaeth Iesu Grist a droi fel chi. A fe ddaeth ei dalu'r pris i chryddhau chi o'r fath gaethiwed. A'r pris a dalodd e mor werthfawr. Y pris a dalodd e oedd i waed ei hun. A fuddiodd e fod e barn y tad yn cael ei dywall arnoch chi. Pa beth aw newch chi? Beth newn ni fel Cristnogion? Ond beth newch chi os ych chi'n ceisio canis gwerth y prynwch chi? Gan hynny gogoneddwch Dduw yn eich corff ac yn eich ysbryd, y rhai sydd eiddo Duw. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd, ac yn gweddio y bydd y diwrnod yn dod, y bydd na wawr yn codi, ac y bydd newid ar tro ar fyd, ac y cawn weld nifer yn cael ei rhyddhau o gaethiwed yr un drwg a phechod, ac yn dod at Grist, ac am bris, am waed a lifodd, o teir gweithio yn rymus unwaith eto, i ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen.